Thailandor mazé kissú kissú añárar Rohingya báiyainde. Toi fura zindigi bosór zikká giyé kessúr guri sur guri táite táite kissú maincór duaré Allah kobul goríyoré. Toi giyór bácet asé sála bása zai rowa. Toi kissú kissú báiyainde ere Thailandor mazé 10 bosóre kaát dóijje. Toi 10 bosóre kaát yíanor kaida kanun mozin de asé híte tinor sualor zuab di faribó de manúic bicí nái. Yíanor kanuni torikar uore tinor sualor zuab di faribó de manúic bicí nái. Toi taré te de asé, o dec sára maincór fua, tíya bolla sáya sára maincór fua, hí taré te de asé, te decítta boni giyé buli héen tarer. Hotá buijjó niya? Te héndilla maincólla kissú zankari. Te ziyán 10 bosóri kaát tui dóijjos, toré zodi gom uggúa zodi ze kaida kanun sine zendilla goi eriya department zodi ze toré tinor sualor zuab dóre, zuab mage, tui yíanor zuab di no faribi. Dusára lomboror mazé tui bati yían faiyós, foila lomboror mazé kaát yían faiyós, faiyós de tui ziyán mazé hassar bar gorór, yían mazé uggúa tui eriyar uggúa girósti agaraiyós. Girós 10 bosóri kaát ola ókkolóttu girós duwá, uggúa óiye de kaát yían banaibar cómot mazé górola ziyé de híba, ar uggúa óiye de ze ziyán mazé ham gorór, bar nam diyóre yían mazé tuáñra kitab ókkol banaiyó. Kaát yíanor nam diyóre yían mazé ham gorór de endilla gorí óre de, girós híbar nam mazé kaát ókkol, giya, kitab ókkol banai ham horos gorór. Tóile tuñí honó ekkán honó háta husuri gorór, besa kinar mazé bec kom óiye, tuáñr loi de asé, ei girós híba loire báttare goré. Toi tuñí zodi honó ekkán zodi ze kanuni torikar uore háta husuri goijjó, yáto honó ekkán kanunor mazé nái de endilla ham goijjó, kanunor mazé kiyólla hínor mazé 10 bosór kaát hínor mazé faiye faiye kanuni torikar uore zuab sual asé. Yar baade zodi tuñí goijjó de óile tuáñre kaát yían dibar cómot mazé tuáñr górola óite loi tuáñr farar de asé dhoóñr manúic óite loiyóre beggúne tuáñlla buli óre zimmadari boinné. Toi zimmadari keén boinné de yían tuñí nize yó no zano. Keén keén zimmadari boinné de. Hotá buijjó né? Tóile tuñí zodi se kanunor honó ekkán hálaf goródde óile héçe hawos annar mazé asé de yar baade zodi goródde óile tuáñlla buli óre tuáñr górola íbarare asé hawos ókkol kanuni zagattú aibó. Ekbar, duibar, tinbar kanuni zagattú hawos ókkol aibó. Zodi se kanuni zagattú hawos ókkol aiyé de hínor mazé zodi zuab zodi no foredde óile kiyólla bec bák maincór górola ókkol sóiyi no. Táke de ar zagat, banaiyé de ar zagattú. Hotá buijjó né bazi ókkol? Beggúne hoibar óiyin. Hotá no buzó, foicá gorí hosto gorí, nizor mehénnotor foicá loiyóre kiyólla zindigi bosór duk fai fai untú aiccí. Eçé yó de asé duk fair buli óre, táite óite muckil óiye buli óre, tuáñra Allah añárar duaré kobul goijjé, beggúnor duaré kobul goijjé, tuáñra de asé ekkán giyór báci de asé sála besa zai, ere honó boitta de asé tuáñra yían dóri faijjó, tuáñra Allah ekkán mardut óiye. Te tuáñra yíanor uore bót diyóre, duwa foicá hamaiyóre ekkán, ki hoó de, foóila dilla dhooror zindigittú ekká basi faijjó de yían Allar hañsé cúkuriya gorá unsá. Tuáñra híin loi de asé e decítta boni zor goi. Hotá no buzó, begarotor fuain ókkol. Tui híin loi de asé tuáñra eçé bicí dhoóñr, tui e decítta boni buli de ar ere tor gín tui anatún gorór. Ó begaritta toré hoiddé. Tui hoói faros né, tui dóijjo de yían tolla buli óre dóri zanilé, cúnar dola dóri no zanilé, onor dola de yían, tui yíanor kaida kanun sinós né? Yíanor dui lofzó kanun sinós né? Toré zodi uggúa gom mikká maincé zodi dóre dui lofzó kanuni, kanuni zodi tottú zuab sual goré, tui yíanor zuab di faribi né? Yían tui zodi no zanós de óile, kessú zankari asé de maincóttu fusár gor. Tui hoçé zaibi goi de yían? Tui kiyólla engori olor, kiyólla engori doddo for? Yían loi zodi se tui engori doddo for de óile, hotá no buzós, tottú are maide maide manúic ókkol asé zaga inor mazé. Tottú are maide maide manúic ókkol asé, tottú are gom gom manúic ókkol zaga inor mazé, ór eddalamar mazé sine de endilla manúic ókkol asé. Híine zodi se toré, híine zodi sukor alboni goi de óile tui hoçé foóñsibi goi hoói faros né? Tui age ze zagar mazé accíli, e zagar mazé foóñsibi goi. E zagat foóñsile buzibi ze ki tor zindigir mustakbel, amottú agottú are jahannam boni giyé de yían. Etolla úñciyar. Zetará baát ókkol, kaár ókkol ín dóijjo, tuáñra úñciyar deki, nize baze duwa oñri gúci óre de asé. Ador muhábbot gorí, ebbá óile ebbá ador muhábbot gorí óre maincé no diké fán. Uijjó né, e decór koum de asé, no háñce fán. Te ekzon ekzon de asé, endilla bokaboki no gorí óre duwa bát háballa kucíc goijjó na. Yían óilde tor kamiyabi, yían aññí bálailla hoóidde, añárar báiyainde, no buzé de báiyaindere aññí zeddúr zani héddur buzái diyí de, yían ekkán aññí zimmadari adai goijjí de. Tuáñra buzó, tuáñra ze kaár loiyóre nasór, kaát yían tuáñlla ki de, tolla ki de, yían zodi tui hoi faittí, yíanor hákiki zodi tui zani faittí, toré tui zendilla gorí urór, endilla gorí no uriti, tottú de asé, ekkána gorí uñctha aitó, ekkána gorí uñctha aitó. Toi endilla de asé, górolar héçe, ba zasé úkara ókkolor héçe dóttor mazé tolla kanuni torikar uore zasé tor report ókkol zaibo, ekbar, duibar, tinbar mazé zasé tor kar ziyán dóijjo síyan ek otor bútottu gujja automatically yían mori zaiboi. E thaim mazé tor górwala de tor gaye, úkara híine zaiyóre tolla kessú gorí no faribó. Ín de asé hár ekkán rekod duniya agor dóilla no de, beggúne hoi faro, hañi uggúa maródde, hañi badde, andár gór aitта maille, andár gór aitта maille honikka no dekíle de hañi bad asé dinor mazé fo ói zagói. Hotá no buzó, zaga ba zaga ói zagói, ehón zobana héndilla. Éilla zobanar mazé tuáñra ziín goró, tuáñra tarár de honikka no dekér, honikka no sabut no ór, beggúlla ór sabut. Hotá no buzó, tor rekod beggúlla boner. Endilla ekkán thaim aibó, tor rekod loiyóre tor golar mazé tolla fañsi bonibó yían. Kiyólla yían loór? Kiyólla yían loiti? Faiyós, handi handi zindigi goijjós de tui ekkána gorí háñci gorí zindigi gorí faros de, yían mazé aiccós, háñci háñci fuijjá nilé zindigi gossá na. Toi begaret ókkol ziín niki Ruáingga ókkol asé, íinoré hoóidde, boro boro hodún begaret ókkol Ruáinggar maar fuaindor bútore asé. Guru mucór dóilla. Íinoré de asé, les tulí sailé gaine náki bolod, ótodda gorí no faribó de, endilla maincór fuain. Hotá buijjó niya? Toi etolla hoóidde, héndilla maincór fuain híin, manúice héndilla yó de. Te héndilla hodún guru mucór ókkol, bolod ókkol, iíne na kanun sine, na kaida kanun sine, na izzot sine, na maryada sine, na insán sine, na insaniyoti sine, na decóitta sine, na faijja sine. Íinottú kessú sin forisoy nái, maye nái sinno, íinottú boine sinno nái. Héndilla hodún maincór fuain, héndilla hodún manúic ókkol, tuáñrare hoóidde. Ó begaret ókkol, tui ezzonor zoriya fura koumoré bonnai óibo, fura koumor manúic de asé zikká gikká dur dur sisi óibo. Te añára zikká gikká uwát roiyi, tura dóilla hodún maincór fuaindor zoriya, hotá no buzó, uwát aró táibo yó. Toró tui thík ói zagói. Toró tui thík ói zaibólla, tor akkolor mazé kuñuror de asé mut foijjé, tor demakor mazé kuñuror mut foijjé, híin de asé uzu gorí féla tor kintu. Duniyar mazé manúic tui buli no táris, tottú aró manúic duniyar mazé asé de yíano buzís. Acá gorí buzí faijjó bái, yián biyadobi óile maf goijjó, endilla hodún begaretor fuain ókkol beca beci maincóre eçé hándat de asé, zalat de asé, zaga ba zagar mazé. Hotá buijjó niya? Etolla acá gorí buzí faijjó bái, yián biyadobi óile maf goijjó. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iínoré akkol do, onsa hámaka ze zeddúr fak, eddúr mazé akkol do.